درود بر فرهنگ دوستان عزیز، اعضای محترم انجمن، به انجمن فرهنگ آزاد خوش آمدید. نوروزتان خجسته باد. فردا نوروز باستانی ما هست، سال تحویل. برای همگی شما آرزوی سلامتی، تندرستی و شادی خیلی زیاد میکنم و امیدوار هستیم برای صلح جهانی. Alors, bonjour et bienvenue à l'association Culture Libre. Ce soir, nous allons parler en français et en persan. Bienvenue et je vous remercie beaucoup d'être venus si nombreux. Nous allons célébrer la fête de Nowruz ce soir avec tout le monde. Donc il y aura le microphone libre. Ça veut dire que chacun de vous, si vous avez envie, vous pourriez participer, vous pourriez lire un poème, chanter ou danser comme vous voulez, ou un message de Nowruz. Voilà. Cette année, Nowruz, ça se trouve, c'est demain, c'est le 20 mars. L'heure de Paris, c'est 23h45 minutes et 11 secondes. Comme vous savez, nous avons le calendrier solaire. Ça veut dire quand la Terre tourne autour du Soleil 365 jours, c'est notre nouvel an. Ça coïncide exactement avec l'équinoxe vernal du printemps. Donc c'est le commencement du printemps, c'est la renaissance de la terre et c'est la vie. Je commence avec un poème de Hafez. زکوی یار میآید نسیم باد نوروزی از این باد ار مدد خواهی چراغ دل برافروزی به صحرا رو که از دامن غبار غم یفشانی به گلزار آ که از بلبل غزل گفتن بیاموزی. آقای شفیع کدکنی. ای کاش آدمی وطنش را مثل بنفشه ها در جعبه های خاک یک روز می توانست همراه خویشتن ببرد هر کجا که خواست در روشنایی باران در آفتاب پاک. نوروز همگی مبارک و به شادی و سلامتی. از فعالیت‌های انجمن بگم امسال 8مین سال انجمن فرهنگ آزاد هست. 77 کنفرانس داشتیم و 340 کلاس سمینار فارسی. Donc je vais dire la même chose pour les francophones, pour nos amis qui sont bienvenus ici. Nous sommes en 8e année de l'association Culture Libre et depuis sa création, l'association a proposé 77 conférences sur des thèmes divers, mais aussi dispensé 340 séminaires de cours de persan, ça veut dire une sensibilisation à la culture perse. Voilà, on va dans chaque chaise, Ruir Sangaliha, alors c'est en persan, c'est le hymne national de l'Iran. On va chanter
ensemble. Debout. ای ایران ای مرز پرگوهر ای خاک از سرچشمه هنر دور از تو اندیشه فرمان آینده مانی تو جاودان دشمن از تو سنگ خاره میهن و همم جان من فدای خاک پاک میهنم مهر تو شد پیشم دور از تو نیست اندیشه‌ام در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده با خاک ایران ما دوست دارین ادامه بدیم؟ بله همیشه رهنمای ماست مهر تو شد پیشم دور از تو نیست اندیشه‌ام در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده با خاک ایران ما بهشت من روشن است و سرنوشت من در آتش بارد به پیکرم جز مهرت در دل نپرورم آبی خورد مهر تو سرچشمه شده من مهرت تویی شود دلم مهر تو شد پیشم دور از تو نیست اندیشه‌ام در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده باد خاک ایران ما خب خیلی خوش آمدید. نوروز همانطور که میدونید نخستین روز ماه فروردین در فصل بهار بزرگترین جشن ایرانیان است. نوروز برای ایرانیان نماد زایش و رویش است. نوروز کهن‌ترین جشن سرزمین ایران است که پیشینه آن به 1000 سال یا بیشتر نسبت داده شده. نوروز با اسطوره‌های اولیه در جامعه‌های انسانی سرزمین ایران ارتباط دارد و نشان دهنده رفتارهایی هستند که در آغاز شکل‌گیری آن جامعه‌ها پدید آمده. نوروز زمان نوگشتن سال و زمان باززایی و تجدید حیات طبیعت و آغاز یک زندگی نوین دیگر است. نوروز جشنی است برخاسته از فلات ایران و به هیچ قوم و مذهب معینی بستگی ندارد. نوروز با آریایی ها وارد ایران نشده است، بلکه آریایی ها آن را از مردم فلات ایران گرفتند. نوروز روز آفرینش جهان و کائنات و انسان است. نوروز به عنوان یک میراث فرهنگی در دوران معاصر همواره مورد توجه مردم قرار داشته و هر سال برگزار می شود. Alors, nouvelle année iranienne
commence demain, c'est le 20 mars, c'est le premier jour de printemps, comme j'ai dit, ça fait exactement au moment d'équinoxe vernal du printemps. Nowruz est la plus ancienne des traditions iraniennes, perse. Cette fête rappelle le temps de l'Iran de la mythologie, l'Iran de Ahura Mazda, l'Iran du dieu lumière et dieu soleil et de dieu du feu. Le passage à la nouvelle année se fait exactement au moment de l'équinoxe vernal du printemps. La fête est célébrée par certaines communautés le 21 mars et d'autres le jour de l'équinoxe vernal qui a lieu le 20, 21 et des fois 22 mars. Le mot vient de la langue avestique, c'est une langue morte. Ça veut dire Nova Rosa. Nova, that means, ça veut dire le nouveau. Et Rosa, ça veut dire rose, jour, donc nouveau jour. Alors, Nowruz, c'est avec une grande joie que nous partageons Nowruz avec les Iraniens et les Français, autour des thèmes de la vie, de la joie et de l'amitié. Nowruz est une fête exceptionnelle par ses origines, ses rituels cérémoniaux et la diversité des ethnies, des religions et des cultures qui la célèbrent. C'est autour d'une mythologie commune, l'élément d'identification le plus résistant, le plus vivace, le seul auquel les peuples ne renoncent jamais, même quand ils croient se convertir à des religions diverses et faire allégeance à des pouvoirs différents que Nowruz a pu se constituer. Ainsi, c'est une fête qui traverse les religions, les frontières, les ethnies, pour devenir un des éléments constitutifs de la mémoire collective et de l'identité des populations les plus diverses. Parce que l'Iran, c'est un mosaïque très joli. On a les Kurdes, les Turcs, Malouches, nous avons les Arabes, les gens qui parlent arabe dans le sud de l'Iran. Donc, différentes religions.